Hello, mga madi, mga pare, daw dala rumamay pastilan. Nga ano ang mga madi, busy na't akon nanay pagpinanmutang hin mga paper plate it plastic. Pastilan ginuyod. Pumalit gihapon ako, mga madi, hin another kutsara ngan hin tinidor kay nagkakaubusan, pastilan. Waray magkauuli an mga nanuhuram ngan mga gintatagan hin sura. Nag-order ngay-an ako, mga madi, hin duha ka jug nga tuba nga buraghak para ta ako mga bisita, mga madi, kay syempre patron nga diha pabahay or Dagami Town Village nga diha sawahon, mga madi. Diri ko man, mga madi, afford it catering services, kaya naman, mga madi, nagpliti na la ako hin lamisa ngan hin lingkuran pati tent. Kay para kon umuran la nga anuwang, ada kay may masisirungan it ako mga bisita, di mahuhulos. Ada kay sugad hin, mga madi, nga masirak-sirakan, mapaso-paso liwat it kalibutan. Pastilan ginuyod nga anuwang. Naghihigis it akon mga bisita, pastilan ginuyod habang sige it lamon. Maaram ako, mga madi, napapansin niyo nga it amon balay nag-iba't postura, ano? Ada kay bungalow na, mga madi, nga diha gawas kay ginpa-extensionan ko, mga madi, para di na mahulos intalon it amon bungsaran kon nag-uuran. Ayaw kamo kabaraka, mga madi, kay ga-upload ko an mga video kon kay ano nga nasugad ini it postura han akon pagpaayad, mga madi. Oo. Tungod nga mapaso-paso it kalibutan, syempre kinahanglan naton hin ceiling fan nga matutok, mga madi, hit aton mga bisita nga dihit lamisa nga ira kakaunan. Agi daw. Ngan syempre, mga madi, naglimpyo na gihapon ako. Kadamo an tapo-tapo, pastilan ginuyod nga anuwang. Ngan kinahanglan mag-stock kita hin mga ice para kon magpatron na, may-ada naton baga maiinom nga matugnaw. Ngan syempre, mga madi, kinahanglan di mawara it aton dulaok nga prinito, pastilan ha lamisa. Ada kay sumiring ngani, mga madi, nga rigumok, diri gihap mawawara, mga madi, it mga dessert, pastilan ginuyod nga anuwang. Vesper night na, mga madi, sanglit marisyo na nga di pabahay, labi na kay baga may turunggon nga di ta masapit nga balay. Ada kay sayaw adto maragundong. Ngan adi na, mga madi, aga na, pastilan, duha la ka oras an akon katurog nga anuwang, ada kay pagmata namon nira Ian, hi Ian an nakatoka pagluto hin prinito nga dulaok, pastilan. Ngan hi Alexis liwat, mga madi, an nakatoka hini nga aton gaway ngan kamote, ngan adi na, pastilan ginuyod, finally. Umabot na an aton nahapa nga lechon nga mapula-pula, pastilan. Ada kay adi na, mga madi, bag-o ak nakarigo, kumarigo ak anay, mga madi, bago magtikang it pangaon. Kay para niyan, mga madi, diri kita haggard kitaon, pastilan. Ada kay paggawas ni Madi Kayang, gintadtad na an aton dungnon nga nahapa, pastilan ginuyod. Ada kay para masandag it aton mga bisita nga maulpot yana nga udto, mga madi. Ada kay syempre kinahanglan makatilaw kita't panit nga makarub-karob. Grabe talaga, mga madi, ano, mag-bless hi Lord. Grabe, pastilan. Ikaduha ko na ngay-an, mga madi, maka-experience yana nga may-ada kami lechon kada okasyon. An syahan, mga madi, an New Year ngan yana liwat patron nga diha pabahay. Di ko talaga, mga madi, lubos akalain nga magkakaada kami hin dungnon nga nahapa nga lechon, pastilan ginuyod, kada okasyon. Kay grabe talaga, mga madi, dati nangangarap la ako nga sana balang araw makaranas kami hin okasyon nga may-ada lechon. Ada kay yana, mga madi, natutuman na tungod nga nagpipinaniguro ako pag-vlog adlaw-adlaw, mga madi. Syempre, pag it tawo may-ada pangarap, makukuha talaga ngatanan. Ngan adi, mga madi, hi Alexis, an iyo pakiana kon kay ano nga waray na hi Alexis nga diha akon. Syempre, yana, aadi hi Alexis, mga madi, kay may okasyon. Ayaw kamo kabaraka, mga madi, kay babatonon ko it iyo pakiana kon kay ano nga nawara kadaliay hi Alexis nga diha balay. Bago, mga madi, magtikang it pangaon, gin-bless ko anay an food. Nagpasalamat ako kan Lord ngatanan nga blessings ngan syempre sugad hini nga mga okasyon nga ginhatag niya ha akon. Di ko ma-experience kundi tungod ha iya ngan akon mga followers gihapon, mga madi. Thank you so much it iyo suporta ngan pagmamahal kan Madi Kayang, kundi tungod ha iyo, mga madi, di ko ini mararanasan nga maiparanas kanda mama it sugad hini nga okasyon. Ngan adi na, mga madi, kahuman an pangaon an akon mga bisita, syempre, di mawawara, mga madi, it karanta kay may-ada videoke nga ginplitihan. Ngan malagko kita, mga madi, yana hit tuba nga buraghak, pastilan. Gidaw. It akon ngay-an mga bisita, mga madi, an akon mga classmate han high school, mga kapaturan, ngan syempre an akon mga sangkay nga mga kabayutan nga diha Dagami. Pero an iba, mga madi, waray man nga-attend kay mga busy, ngan syempre mapaso it panahon, nahuhubya. Tungod nga mga ambisyosa it akon mga bisita, ada kay nag-aragmot hira, mga madi, para pumalit hin Red Horse. An irimnon, mga madi, nga nabanyak kon nahuhubog, gidaw. Ada kay di ak mainom, mga madi, kay Red Horse iton, so mas prefer ako, mga madi, kon tuba la. Ada kay waray man tuba ngadi hit am lamisa, kay wala ak choice, mga madi, kundi tumangka na la.